Joto no lamsa ou chini bo Smai TV channel wo. Smai TV ni kautma thumnai rao ni deing yo kautma kase phaiphi ha. Salboi salporti yo sal pheh ya ye para para nouhboi nouhboi kautma pri yag ye haba btang khathoi ye tong ou TPF ni. Abo dei no tini TPF Monu division ni tuidulmo bai Monu para wo keha kthumung panda khathoi yagphi ha. Kthumung panda wo kautma chálai ha Tiprasa dopha ni hamkrai akhe Tiprasa dopha ni permanent solution tuibi yag nai ni panda wo buskang ni yapri kraoh khe si yag naima ni kautma rao no, akhe gbangma philnai chini buskang wo phai ye tongmo rao no chung pho sning ye yapri kraoh khe si yag naima ni kautma rao no tui ye salai ha. Akhe aro wo tre pho salaiphi ha, amra Bangali rao tini yo pho ro ha ni bsa ya ong dei yo se ro ha ni bsa hing ye ha manang wo kautma sa ye tong ou. Aro zaga wo tini yo chung Tiprasa rao khe chini ha tongmo no se, sasaoh ni ha no se chihkhaohlai ya naima, taingkhaohlai ya naima, abo no se chounglaipai ye tong khou. Are mi phai di chung pho chini ha no hacheing kolha pho yakkar ya khe ye chini yak wo chini sason tuibi yag nai ni baoh ye chung pho buskang ni haba no kraoh khe tanglai sna hing ye tini TPF Monu division ni kthumung panda ni deing yo TPF ni sengkrak bromnang Biraj Mohan Jamatia ni mkhu deing yo kautma sakhuh yagmo. Phai di chung daoh daoh kautma no chung khnalai na. Are mi bodei kautma kaham bai hamya bai nrao ni panda wo tuibi yag naima chung saohthaih ye tong ou. Are mi choye nai tong di chini Smai TV channel no. Samung tang ya hing klái, kokhono Isor bono maph khai glak. Ang khe sa ou, bo tini omo hai khe je, omo tini Gorango Rudra Pal sorok je babe andolon khaiwi tongo, Amra Bangali, chwng Tripura, main Tripura ni chwng bhukhondo ni bwsa si twma hing klái, omo khe Hill Tripura, bo khe Plain Tripura. A Plain Tripura tini Bangladesh o, dukher bisoi Bangladesh o hai thangmani karon si chwng tini Hill Tripura o ma phai ou. Hani bangwi chwng bidesi ya, chwng oro ni bwsa hi borok gosewi bar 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 sara borok no, sara Bharat borso no sawi gose rw nai tongo, kintu Bharat sorkar tini bo gose ya kho ble, nwng bahai khe Bharat sorkar no chaya hwnwi manai. Chini borok rok sao, Bharat sorkar se chaya hwno, nwng ang se chaya, tamni bangwi tini bo Bharat sorkar borok no oro ni bwsa gose ya kho ble. Tini Bharat sorkar borok no oro ni bwsa hi gose kha klái, tini 26 January, 15 August o Lal Kila o parade khai phoro, a Bangali bongso rok no se tini o parade o borok no Tripura ni hi phunugwi rokhumung. Twmani bangwi tini Reang, Jamatia, Debbarma, bono ba tini aro culture o phunuk tongo. Tar mane o Tripura hani bwsa rok hwnkhe oroni Tiprasa rok se hi borok tini bo gosewi tong kho. Hwnkhe lai abo se gosewi tong kha hwnkhe lai chini o Tripura Motha le tamni bangwi tini Gorango Rudra Pal ni andolon no ba success khaiya ni bangwi Greater Tipraland Bill pass khai, bo se kaisa nini bwskango belai khe kotorma khe hathai hai khe kiri sengsa khe bachawi tong phai khe. A hathai hai no chwng jekhe bokhawi ma lai nai. Haya bade, nini buma, nini bwsa, nini bwskango, nini bwsa rape khaijaknai, ani bwskango, ani bwhwi bwsa rape khaijaknai, gol, omo tangthajaknai, tokthajaknai, salsa omo hai wngnai. Takhuk rok, jodi bono kiri la hang khlai, tini ni sini nrok kwbwi bwkha bai, tini soitto bai nwng PK madam ni je samung no nahawi nirok bwkha rwi hingdi, gosidi, abo se chini kwbwi lam, abo se chini samung success wngnai hi chwng poito ma khai.